जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस प्लेनरी सेशन की सदारत कर रहे हैं जनाब नजम सेठी, और इनके शुरा में शामिल हैं, इस सेशन के शुरा में जनाब सतीश जैकब, जनाब विनोद शर्मा, जनाब इम्तियाज़ आलम, जनाब स्वपन दास गुप्ता, जनाब जावेद नकवी, मोहतरमा सीमा मुस्तफ़ा और मोहतरमा महमल सरफराज। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मौजू पर इजहार ख्याल के लिए मैं सबसे पहले दावत देता हूँ जनाब सतीश जैकब साहब को। But then the problem is, you know what, Seema? You don't have mics here in front of all of us. Ladies and gentlemen, I think अगर जो लोग पीछे बैठे हुए हैं वो आगे आ जाएं, सब लोग आगे आ जाएं तो that would be better, ताकि हॉल at least half full तो लगे, हम मोटिवेट भी हों थोड़े से। बड़ी मेहरबानी। आइए आगे आ जाइए, तशरीफ ले आइए। एक और मेहमान का हम इजाफा कर रहे हैं, जनाब आशीष चौहान हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के, उनको भी हम इस डिस्कशन में इन्वॉल्व करना चाहेंगे जनाब सदर की इजाज़त से। दोपहर के खाने पे हमने बिरयानी खाई, हलीम खाई, पता नहीं क्या क्या खाया। मुझे तो फिक्र ये था कि शायद लोग पहुँचे यहाँ के नहीं पहुँचे। आई एम सर्टनली interested in doing a quick session, and therefore, Sake, we don't put you under too much stress after a good meal. The format is going to be, I think, a little bit like what Karan Thapar does. He poses a question to one person and then he moves on from there to the second and third. That way everybody gets a chance to speak for a limited number of minutes, and then we open it up later to the audience and we take questions from the floor. I think in that way we'll be able to cover a lot of issues. So without further ado, I'm going to start with Vinod. The opening statement goes something like this. The question is, how does the international media perceive Islam in general and Muslims in particular? Or the other way around. What is the relationship between religion and politics? Indeed, what is the relationship between religion, politics, terrorism, and the nation state? What has been the role of the Western powers in creating a backlash or creating a fertile ground for the emergence of radical Islam? And what is the West doing either to stamp it out or to create more problems than solutions? So my first question to Vinod is, how do you think the Western media perceives Islam in general in terms of its prejudices and in terms of its perceptions, both about dimensions of the religion, what it teaches, and also the practice of Muslims across the Muslim world? Najam Sahib, I think that before we come to the subject on the table, there has to be a bit of a preface to this, which is that much of what is propagated in the international media, and that includes the media in Pakistan, India, and the other countries in South Asia, is largely, driven by the suspicion of the community on account of what is happening across the world. The Muslim scholars say that, Muslims are involved in conflicts in n number of countries. If you name a conflict zone and you see a Muslim involvement. Is this correct that this is the job of intelligence agencies and they have created these perceptions? Is there nothing of the practice of Muslims, of Islam, that may be partly responsible for the creation of these perceptions? Well, unlike Vinod, I don't have a very deep understanding of the intelligence agencies. Haven't interacted with them in any meaningful way.
All I know is that there was a time when at least the intelligence personnel of the West were chosen from amongst the brightest of the college students. Whether that practice still exists or not, I do not know. But I think if we are talking about the perceptions in the West, we have to make two categories. And I think the recent debate on the subject has been very enlightening. There is one school of thought which would say that the problem really lies with the theology of Islam itself. Now that's an issue which I don't have the necessary expertise to be able to comment on. And I also believe in that old saying that I don't do God for any of my analysis. So I will not address the question of theology. But the second issue which has been put forward is that actually, and this is something Vinod alluded to, is that there is a small handful of radicalized Muslims who basically have deviated from the course and have really brought the entire community into disrepute by association. Now the problem arises when we talk about Islamophobia, which is there in the West, and no doubt there is a great fear of Muslims which has suddenly crept in. And I think it would be silly to even say that that fear does not exist. That fear is very much there. And I think it has got partly to do with one thing, not because there are conflicts in Afghanistan, not because there are conflicts in Syria, Iraq, or places like that. It is because those conflicts have now arrived at the doorstep of the Western societies themselves. The moment Paris becomes a center of some sort of an outrage, or London, or the Twin Tower bombing in New York, that problem becomes one which concerns them. So it becomes a domestic issue rather than an issue which is located in some faraway land where, as far as they are concerned, they can go and kill themselves if they want to. So I think the issue really, if we are talking about the perceptions of Muslims which are created, it is very much a function of the internal politics which is there in the West, which in itself has led to larger questions about immigration, which has led to larger questions about whether the integrity of the European Union can be safeguarded with the entry of Turkey, perhaps. These other questions of whether there is a civilizational fault line. Now the interesting thing is, very few of those debates which are there in the West have any direct relevance to India. I cannot speak for Pakistan. But, ironically, they have been imported through the media itself into an Indian issue. Anti-Americanism, which is again a very strong feeling somewhere, is not an outcome of what has happened in some faraway land. It is how those things are being perceived internally. And therefore, an issue which is of no concern whatsoever to our domestic politics has been brought in. And I see that more and more happening. Whether it's in the question, why is Palestine today not a foreign policy issue, but it's an internal issue? Which is why there is a mismatch between how we approach it as a foreign policy subject and how we approach it when we speak in Parliament. So these, to my mind, these fault lines have also got to be explained, and to my mind, the more and more we look upon the experience of the subcontinent as being distinct from the experience of Muslims in the West or in what is called West Asia and Middle East, then I think we might be in a better position to analyze these more succinctly. Thank you. I'll move to Naqvi Saab. Naqvi Saab, both speakers seem to suggest that a handful of people, a handful of groups, insignificant in numbers, have created problems that have led to perceptional problems in the West. Is that really true?
Is it just a handful of people, or is there something else? For example, the Reformation in Europe was the precursor to the nation state and to secularism. The Reformation in Islam took place in Saudi Arabia with the arrival of Wahhabism, which was, if anything can be called an anti-Reformation, that was the anti-Reformation. So now, I mean, are we talking about a handful of groups, or are we really talking about strains in Islam, in mainstream Islam, that have led to issues that have in turn created perceptions? I think it's a bit of both. You have the example of Muhammad Irfan, a very fine bowler, 7 foot tall and all that, and he's part of your constituency, Najam Saab. वसीम राजा ने पूछा कि भाई ये तुमने जो लेग कटर भेजी जिम्बाब्वे के खिलाफ, तो ये कैसे किया? कहने के बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, प्रेज बी टू गॉड, अल्लाह। अब बात हो रही है लेग कटर की, और आपने तो अगर MS धोनी अगर घंटी बजाने लगे, उससे पूछो कि तुमने कैसा गेंद फेंका या कैसा विकेट कैच किया, या पूजा पाठ होने लगे, तो मेरे ख्याल से कुछ तो होते हैं मोहब्बत में जुनून के आसार, और कुछ लोग भी दीवाना बना देते हैं दोनों तरफ। तो यहाँ पे अब बात है उर्दू की। कुछ लोग कह रहे हैं कि उर्दू का मुसलमानों से ताल्लुक़ नहीं है। मैं भी इस बात को मानता हूँ कि अगर होता तो बांग्लादेश अलग नहीं हो गया होता, तो और हिंदुस्तान में जितने मुसलमान हैं सब उर्दू ही बोल रहे होते। तो ऐसा नहीं है, लेकिन जहाँ उर्दू का सवाल आया, बाद में सारी बातें करने के बाद फिर वो है कि नहीं साहब मुसलमान बहुत अच्छे लोग होते हैं और हिंदुस्तान पाकिस्तान की अच्छे रिश्ते होने चाहिए। बात हो रही उर्दू की, पहुंच गया अब इंटरनेशनल पॉलिसीज़ में। लेकिन इसमें सब में एक चीज़ कॉमन है, वो है किरत, कि आप शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से। ये मैंने कभी हिंदी या अंग्रेज़ी या लिटरेचर से ताल्लुक़ कोई ऐसे डिस्कशंस नहीं देखे जहाँ पे पहले इंजील पढ़ी जाए या पहले उसमें से कोई वेद का पाठ पढ़ा जाए। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस किरत से पहले टेक ऑफ नहीं करता है वहाँ पायलट। अब मुझे तो बहुत डर लगता है भाई, सच्ची बात तो ये है कि कहीं अगर यहाँ पे भी पूजा पाठ होने लगे टेक ऑफ से पहले, तो फिर क्या होगा। तो मैं समझता हूँ कि मज़हब को थोड़ा सा अगर महदूद किया जाए, लेकिन जो सवाल है कि इंटरनेशनल छवि कुछ तो मोहम्मद इरफान ने बनाई, कुछ हम लोगों ने यहाँ बनाई, कुछ इंटरनेशनली बनाया भी गया, और उसका एक सबब है। जिसको आप मुसलमान कह रहे हैं, वो मुल्क जहाँ पे आपको सिर्फ ये याद है कि बामियान में बुद्धा तोड़े गए, वहाँ पे अगर आप 1970s की तस्वीरें कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ की उठा के देखें, अफ़गानिस्तान में काबुल में, और ख़वातीन किस धड़ल्ले से जा रही हैं यूनिवर्सिटीज़ में अपने स्कर्ट्स और ब्लाउजेस और बेहतरीन गेटअप के साथ ख़वातीन, लड़के भी हैं। उस मुल्क का क्या हुआ साहब? ये क्या अल्लाह के ऊपर हम डाल देंगे इसको? अल्लाह की मेहरबानी हुई है कि वहाँ पे तालिबान आ गए हैं, या पाकिस्तान में तहरीक तालिबान पाकिस्तान आ गए हैं? तो कहीं हमें खुद से रीज़न करना पड़ेगा। लेकिन ये कॉन्स्पिरेसी जो बता रहे हैं, जो मेरे ख्याल से विनोद और शपन ने बात की है, मैं थोड़ा सा उसको आगे ले जाना चाहता हूँ। जहाँ जहाँ इस वक्त आप देखेंगे इस्लाम का जो जोर है, बोलबाला है, साउथ ईस्ट एशिया चले जाइए, इंडोनेशिया चले जाइए, अफगानिस्तान चले जाइए, ईरान चले जाइए, अल्जीरिया चले जाइए, फिलिस्तीन चले जाइए, हर जगह ये कोई कोइंसिडेंस है
कि यहाँ पे एक बहुत ही पायदार लेफ्टिस्ट मूवमेंट पाकिस्तान में होता था। बांग्लादेश जिसको कहते हैं, वहां पे हिंदुस्तान की तो पूरी कम्युनिस्ट तहरीक बंगाल से शुरू होती है। तो जहां जहां ये मुसलमान उस जमाने में कम्युनिस्ट कहलाता था, वहां पे आपने उसको खत्म कर दिया। जो डेसिमेशन हुआ है अल्जीरिया में, इंडोनेशिया में सबसे ज्यादा, जहां पे ये बाली बॉम्बिंग हुई बाद में, तो आपने कह दिया साहब ये मुसलमान ने, लेकिन पहले आपने उसके लिए जमीन हमवार की। अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में, ईरान में, अल्जीरिया में आपने जमीन हमवार की उसके लिए। तो आखिर में मैं तो बहुत मुख्तसर सी बात, मैं तो सिर्फ एक टैक्सी ड्राइवर था, मुझे मिला था दुबई में, और उसने शायद नजम की बात का जवाब मुझे कोई 20 साल पहले दे दिया था। पठान टैक्सी ड्राइवर वहां रोटी कमाने आता है, वो अरब को अभी भी जाहिल समझता है, और मेरे ख्याल से काफी हद तक सही भी है। तो मैंने कहा क्या मसला है मियाँ, खुश खुश नहीं दिखाई दे रहे हो? कि ओ जी खनखरब, ये बद्दू, ये अरब, इसको अल्लाह ताला ऊपर से कुरान दिया, ये नहीं समझी। अल्लाह ताला इसको नीचे से तेल दिया, वो भी नहीं समझी। मैं समझता हूं ये मसला कुछ इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी भी है इसमें, क्योंकि लोग एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं, और कुछ हमारी अपनी हिमाकतें भी हैं। थैंक यू। Thank you. Chale, at least we've started talking about ourselves. I'd like to ask Mr. Ashish Kumar Chauhan sahab to shed some light partly on what the other speakers have said already. Maybe you can agree with them or disagree with them. The first issue being, is this just intelligence agencies at work? The second issue being, is it just a minority that is at fault, that is creating this issue for all of us? The third being that, yes, there is something wrong with us, but that's not the whole story. Well, then what is the whole story? What is the role of the West? What is the role of Western imperialism in creating a particular situation in Islamic lands before us, after the First World War and after the Second World War, and then in pursuit of oil and politics? What is the blowback to those imperialist policies that is now being witnessed in the form of a reaction from radical Islam? Good afternoon. I am not a journalist, neither a commentator, but let me comment. I think yesterday I was reading an article on expat versus immigrants. I don't know whether any one of you hear these words in English media. When it's a white guy, it's expat. When it's a brown guy, he's an immigrant. It's a way to identify without identifying. So many things are basically spoken in that framework. Even in India, when we have clashes, two communities, when you say two communities, we figure out, and internationally, it's the same stuff. The second part I want to tell you is on the clash of civilization. Whether we like it or not, whether we agree or not, it's basically clash of civilizations. And once we sort of understand that, everyone sitting here and outside, that it's basically different civilizations. And Samuel Huntington, I read him probably 25 years back, but he defined 6 civilizations. One was Christian civilization, which now, as I said, immigrant versus expat debate, it's called West instead of Christian civilization. And then there is Islamic civilization, and then there is Indian civilization, then there is Chinese, there is Japanese, and then one more. And so effectively, this is basically a clash of civilizations, which is going on for several centuries, probably millennium. And some civilizations came up, some civilizations came down. The ones which have gone down, for a variety of reasons, but one specific reason is the inability to create new military abilities. West, or whatever we call it now, created military abilities to bring everyone down, and so they are able to rule and they are able to figure out everything else. So for me, if you were the rulers earlier, which you are not because you have not been able to keep pace with science, and that brings me to the concept of technology. The technology is the only change which comes in life. The societies actually surround it. Societies fall around it. And the societies which don't accept new technology actually will stay behind, become irrelevant. And so that is another stuff.
In terms of the media part, it is in a sense confusing itself, and it confuses everyone else. It tries to bring what I call technology, which is very individualistic. Technology liberates individual, and community or theology tries to bring everyone together. It tries to basically assimilate the person, and that is a philosophical debate which needs to be there in everyone's mind, that you want to be an individual who is in pursuit of a greater life, a better life, or you are part of the community who will remain behind or who will continue to worry about the rest of the world trying to sort of have a problem with you. And good thing about India is much more multicultural, multiracial, multi-ethnic than any other country in the world. I mean, in India, everyone is unhappy. Nobody is happy. And I can assure you, only people sitting here might think, when I saw people clapping about various things, I thought it's not only you are unhappy, everyone is unhappy. Go out. I go to Thakur's conferences, I go to Brahmins conferences, I go to Dalit conferences, I go to Parsi conferences. Nobody's happy, boss. You are treated equally badly by India. And so for me to have that perspective, that we are being short-charged, no, everyone is being short-charged. And that is the beauty of this India, that if we work individually, using technology, and last 20 years, around 3 years back, I had a visitor from Pakistan. He was the SEC chairman of Pakistan, Muhammad Ali. He told me, boss, you talk all this philosophy, but tell me, 20 years back, Pakistan was looking so great. We had better cars, better GDP per capita, better looking women. And after 20 years, India is looking so hopeful. India is looking much better. What did you do and what did we do wrong? I said, I don't know what you did wrong. What we did right is that we started worshipping technology. Not knowingly, not by design. We started worshipping technology because some of our people, by accident, became billionaires using technology. And that has got everyone involved in technology. They are trying to make their life better. And for me, that is where I think I saw one protest. My apologies. It was unintended, so don't take it. Thank you. I mean, I'd like our panelists to stick to the subject, which is Islam and the international community and the perceptions about Islam. The civilizational debate can just go on and on, but that encompasses not just the Islamic civilization, but many others. Maybe there will be a time and place to discuss that. Satish Jacob Sahab has reported from the Middle East. That's the home of Islam. That's also the place from where Islam has been exported. That's where the petrodollars were used to export a particular version of Islam. Can you enlighten us about what has been happening in the Middle East in terms of the politics of the Middle East, in terms of American imperialism, and in terms of how Islam has reacted to that? जो मेन टॉपिक जैसे मैंने देखा, जैसे चेयरमैन साहब ने कहा, असल में हम ये था इंटरनेशनल मीडिया एंड इस्लाम। जब इराक़ में वॉर हुई तो मुझे वहाँ मौका मिला जाने का। उस वक्त मैं एक इंटरनेशनल मीडिया में काम करता था और मुझे सबसे ताज्जुब भरी और अच्छी चीज़ जो नज़र आई, जब मैं इराक़ में दाखिल हो रहा था बाय रोड फ्रॉम जॉर्डन, और मेरे दिमाग में ये था कि जैसे सऊदी अरेबिया है वैसे ही इराक़ होगा, क्योंकि सऊदी अरेबिया में कभी गया नहीं, लेकिन मेरे जितने भी अजीज़ मुस्लिम दोस्त हैं वहाँ गए हैं, चाहे वो हज करने गए हों या बिज़नेस के लिए गए हों, तो उन्होंने बताया कि वहाँ कितनी सख्ती है हर चीज़ की। लेकिन जब मैं बगदाद में पहुँचा रात के 10 बजे, तो मैं इतना ताज्जुब करा, मैंने ड्राइवर से पूछा कि यार वाकई हम अब बगदाद में हैं या तुम मुझे कहीं और ले गए हो? तो उसने पूछा कि क्या मतलब? मैंने कहा यहाँ तो लेडीज़ और जेंटलमैन और बच्चे, यहाँ कोई पर्दा नहीं है, वेस्टर्न ड्रेस में लेडीज़ घूम रही हैं रात को फैमिलीज़ में, और 10 बज रहे हैं, सब लोग बैठे बाहर खाना खा रहे हैं, और कुछ लोग हैं जो ड्रिंक्स कर रहे हैं। तो उसने मुझे कहा कि आप पहले कभी यहाँ नहीं आए? मैंने कहा नहीं। तो उसने कहा एक कंट्री है मिडिल ईस्ट में, इराक़, जहाँ पे इट इज़ टोटल सेक्युलर कंट्री। उसने कहा यहाँ पर 8000 बार्स और
کھانے پینے کی ایسی جگہ ہیں جہاں اینی بڈی کین گو. تو میں نے تو کبھی سوچا نہیں تھا کہ یہاں بارز ہوں گے. اس کے علاوہ وہاں مجھے جا کے یہ جانے سے پہلے ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ صدام جو ہے پریزیڈنٹ عراق کا, وہ دنیا کا سب سے خطرناک آدمی ہے. اس کے پاس ویپنز آف ڈسٹرکشن, اس کے پاس ایسے ہتھیار ہیں جو دنیا کو ختم کر سکتا ہے, برباد کر سکتا ہے. لیکن جب لڑائی ہوئی اور لڑائی کے بعد امریکن وہاں آ گئے تو میں وہاں پہ 3-4 مہینے اور ٹھہرا اس تلاش میں. بی بی سی والوں نے کہا تھا کہ بھائی اگر یہاں پہ تلاشی ہوگی کہ ویپنس آف میس ڈسٹرکشن ملیں گے تو ثبوت مل جائے گا صدام کتنا خطرناک تھا. آج تک 2003 سے لے کے آپ 2015 تک وہاں پہ کوئی ویپن آف ڈسٹرکشن آج تک نہیں ملا. لیکن وہ جو پرسیپشن تھا انٹرنیشنل میڈیا میں وہ یہ تھا کہ یہاں پر ویپن آف ڈسٹرکشن ہے. برٹش پرائم منسٹر نے بھی اس بات کی تصدیق کی تھی, بش نے بھی کی تھی, سارے یورپین کنٹریز نے کی تھی. اور ہم لوگ ہندوستان یا اس علاقے کے جو لوگ تھے پاکستان سمیت, ہم سب نے اس بات کو سچ مان لیا تھا کہ واقعی ایسا ہوگا. ایسا نہیں تھا. اس کے بعد اب آوازیں یہ جو یہاں پہ ایک کے بعد ایک مڈل ایسٹ کنٹریز کے اندر جو کچھ بھی ہوا. سیما مصطفیٰ اور میں دونوں سیریا گئے تھے یہ دیکھنے کے وہاں کیا ہو رہا ہے. وہاں ہم لوگوں کو یہ ملا کہ اٹ واز اندر اگین لائک عراق, اٹ واز اندر سیکولر کنٹری. پیپل ور ہیپی, اٹ واز اے پراسپرس کنٹری, اٹ واز اے بیوٹیفل کنٹری اینڈ دیر واز نتھنگ دیر, دیر واز نو ڈسپیوٹ. تھوڑے سے لوگ تھے جو ٹرکی بارڈر پہ تھے جو کر رہے تھے, اور وہ بھی وہ تھے جو 20-20 سال سے عراق کے باہر رہتے تھے. عراقیوں نے کوئی وہاں پر پرائزنگ نہیں کی تھی, وہ بعد میں آئے. اور آج صبح میں دیکھ رہا تھا ٹیلی ویژن پہ الجزیرہ کو, تو ان کا یہ دکھا دے رہا تھا, انہوں نے کہا تھا, اس میں لکھا تھا ہیڈ لائن میں سیریا اے بروکن کنٹری. اور الجزیرہ جو اس زمانے میں بالکل اینٹی سیریا تھا, آج وہ ایک ڈاکومنٹری دکھا رہا تھا کہ کس طریقے سے پچھلی جو 5-6 سال کی لڑائی ہوئی ہے کہ سیریا بالکل برباد ہو گیا ہے, بچے یتیم ہو گئے ہیں, مکان گرے پڑے ہیں اور بھوک مری پڑ رہی ہے. لیکن انٹرنیشنل میڈیا نے اس بات کی رپورٹ نہیں کی. تو جب آپ بات کرتے ہو انٹرنیشنل میڈیا کی اسلام کے بارے میں, دیر از ٹوٹل مس انفارمیشن اینڈ ڈس انفارمیشن. Thank you. Misinformation or disinformation. We are not to blame, the rest of the world is to blame. امتیاز عالم صاحب, میرے ذہن میں 2-3 سوال ہیں. ایک تو یہ جو ان حضرات نے جو بات کی اس پہ تبصرہ کریں if you have any disagreements. دوسرا یہ کہ یہ میرا یہ سوال ہے آپ سے کہ مڈل ایسٹ میں عراق سیکولر, سیریا سیکولر, ایجپٹ سیکولر رہا, ٹیونیسیا سیکولر, پاکستان until the 1970s سیکولر. یہ کیا ہوا that all these countries there is a resurgence of Islam, and not just Islam, it's radical Islam. It's not the sort of Islam you see in Turkey, although that is a very big thing what is happening in Turkey. From a overtly expressed secular republic, they are trying to change the ethos and the constitution. So my question to you is this: what is responsible for the transformation of these broadly secular post-World War II societies, and some democratic, some dictatorial, that has led to the resurgence of Islam, and by the same criterion, a very aggressive version of Islam that the West does not like? I recall how the Afghan Mujahideen were treated in Washington in White House, along with Lincoln and founders of US Constitution. They were treated as great liberators and the great freedom fighters. And because they were spectre of communism and they were satanic power called Soviet Union, that was to be defeated.
So US and its allies and their allies were fighting a communism by aligning all kinds of non-static forces against the main static power. After that, what we see that where they found the religious movements in the Muslim world fighting against Soviet bloc or the communists or leftists or secular leaders, like say Akhwan in Egypt, Akhwan al-Muslimin, they all aligned with it. They were all great liberators. But as politics changed and the international institution changed, I think another spectre was required. And that was the spectre of Islam. One spectre was replaced with another spectre. Then there's the history to it. That we have seen that during the colonization period, what had happened in the Middle East. The division, redivision, and redivision. Post-Ottoman Empire, the way it broke down, the way Middle East was divided. The people of Middle East have all those memories. The way the Zionist settler colonial state was created in the Palestinian lands. In our part of the world, we saw that before 1857 War of Independence or before Britishers came here, India was not seen to be Hindu or Muslim. And in 1857, everybody was fighting alongside each other. And after that, India was treated and observed and dealt with communal perspective. It was not Indians, Hindus or Muslims who were looking at things from communal point of view, but the colonial powers communalized the whole politics. There is again political requirement. What I'm saying is the imperial powers, the colonial powers, when they go on dividing the influence or share power at the world scale, they do go into inventing such myths. I would recommend that you must see the studies done by various universities in England, and they have come to our conference and shared with us as well, that how CNN and BBC in the First Iraq War use the same expressions as were used by the Israeli Foreign Ministry. There are studies and books. So what I'm saying is that the corporate international media also became an instrument in the hands of the big powers who were using media to their advantage. One more example will be the way Iraq war was painted and presented as a great story of the warfare, and ignoring the human story, how those bombs and rockets and missiles were killing human beings. Yes, it is also irony that secular West conspired and tried to overthrow and finally succeeded in overthrowing all the secular but authoritarian governments. And they patronized the countries like Saudi Arabia, who have been exporting their kind of Wahhabi Takfiri Islam, which was not ever which has never been part of the subcontinent. Muslim India was entirely different from that. So what I'm saying is that for this, how the international media is treating the Muslims, there is a bias, there is a demonization. जिसे मैं तर्जुमा करता हूँ भूतियाना, मुसलमानों को भूतियाने की कोशिश. अब जब मुसलमानों को भूतियाने की कोशिश हो रही है, तो मुसलमान कहते हैं अच्छा ठीक है, हम भूत हैं. मुसलमानों ने कुछ शक्लें बना दी. अब देखते हैं तालिबान के IS के लोगों को देखते हैं, वो सारे भूतों से भी आगे गए. उन्हें देख के आदमी कहता है ये कोई इंसान नहीं है, मुसलमान क्या है, तो पता नहीं क्या चीज है. तो ये क्या है, ये एक रिएक्शन है, रिवर्शन टू दैट डिमोनाइजेशन है. But then that is again painted as Muslims are barbarians and they are behind every kind of terrorism and hate, और वो फिर then Muslims are entrapped. एक historical gap है.
ایک ہسٹوریکل گیپ ہے کہ مسلم مائنڈ از لیونگ ان دا ڈارک ایجز. یس, we have this problem. We take great pride that in 7th and 8th centuries, when Europe, there were dark ages. These were Muslim scholars who exported science and philosophy to the West. But what happened afterwards? We bid goodbye to all those achievements. And thirdly, there is no reform within Islam. There has been reform in Christianity. There has been reform in Buddhism. There has been reform in India, say in the Muslim thought and Muslim tradition, like for example the Bhakti, like the Sufis. But this has not affected in any way the major school of thought in Islam. You talk to a Barelvi, you talk to a Deobandi, you talk to a Takfiri, their basic percepts about human rights, about women rights, about democracy, about worldly things, about science, about West, they are the same. They differ in maslak, in school, اور اسکول بھی اور جوریڈیکل اسکول فقہ کے معاملے میں اختلاف, لیکن جو ورلڈ آؤٹ لک ہے, جو ایتھوس ہے, اس میں فرق نہیں. تو what I'm saying is the Muslim world and Muslim scholars should revisit and rethink. Had in fact the Muslims of India seriously taken Iqbal's 6 lectures, for example, we talk of Iqbal's poetry. One student was asking me in the evening that Iqbal said that جدا ہو دی سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. تو میں نے کہا اس نے اقبال نے نشہ کیا ہوگا. میں نے کہا اقبال نے تو بہت ساری شاعری مسولینی کے حق میں بھی کی ہے, تو فاشسٹ بن جائیں. تو there are various aspects of Iqbal's poetry. اقبال تو کامسٹ بھی ہے, خوشہ گندم کو جلا دو, جس کھیت سے دیکھا کو میسر نہ ہو روزی. So there are in every history کچھ چیزیں فرق کرنا چاہیے. ایک ہے مسلم ہونا, ایک ہے اسلامک ہسٹری, ایک ہے اسلام. کیا محمد بن قاسم سے لے کر احمد شاہ ابدالی تک یہ اسلام کے حملے تھے سب کانٹیننٹ پہ؟ وہ جو آیا تھا غوری محمود غزنوی جو آیا تھا سومناتھ لوٹنے کے لیے, وہ ایمان پھیلانے کے لیے آیا تھا. کیا جب احمد شاہ ولی اللہ نے درخواست بھیجی کابل کہ آؤ جا کے ہمیں بچاؤ, ایمانسپیٹ کراؤ, اور جا کے افغانوں نے جو دلی کا حشر کیا تھا یاد ہے؟ نہ مسلمان لڑکی چھوڑی, نہ ہندو لڑکی چھوڑی, کوئی چھوڑی ہی نہیں. یہ اسلام لا رہے تھے وہ. تو یہ ہم تو کہتے ہیں نا یہ مسلم حملہ آور, یہ جو ہمارے اسلام لانے کے لیے آئے تھے. اس طرح ہمیں مسلمانوں کو اس اسلامی تاریخ سے اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کرنا چاہیے. دس از ناٹ آور ہسٹری. ایک جسونت سنگھ نے بڑی اچھی بات کی, اس نے کہا یہ تو برٹش انویژن تھا, nobody calls it Christian invasion. یہ جو افغان آئے, یہ جو عرب آئے, یہ اسلامک انویژن ہو گیا. بھائی کیسے ہو گیا اسلامک انویژن؟ یہ وہ پنجاب میں ہمارے کہتے ہیں کھادا پیتا لاہدہ بچتا احمد شاہد. جو کچھ کھانا پینا کھا لو, باقی احمد شاہ ابدالی لے جائے گا لوٹ. تو یہ جو ہم نے بنا دیا کہ ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں مسلم انویڈرز کے ساتھ بینگ دا اسلامک ہسٹری, یہ غلط ہے. اچھا اس کے ساتھ یہ ہمیں آئیڈینٹیفائی ویسٹ بھی کر دیتا ہے. پھر وہ ایک کتاب آ گئی, وہ کلیش آف سویلائزیشن. دلچسپ بات ہے وہ ویسٹ میں ریجیکٹ ہو گئی, کلیش آف سویلائزیشن, اور مسلمانوں نے پکڑ لیا ایز اے کنفرمیشن آف دیئر کلیش ود دا ویسٹ. ہم نے تو سر سید کو بھی مار دیا. یہ جو ہم اس کے ابوالکلام آزاد کے بیٹھے یونیورسٹی میں, ہم نے تو ابوالکلام آزاد کی بات کر دی, جو تھوڑا بہت رمک آئی, روشنی کی, ہم نے چھوڑ دی. اچھا اب دنیا کے بلیم کرتی ہے, دیر از ایلیمنٹ آف ٹروتھ. لیکن واٹ وی ور ڈسکسنگ از کہ ویسٹرن میڈیا نے یہ کیا بھی ہے. لاسٹ کوشچن, لاسٹ پوائنٹ وہ ہے فریڈم آف ایکسپریشن کا. ہم مسلم دنیا میں رہنے والے لوگ, بلکہ سارے تھرڈ ورلڈ میں, ہم مانتے ہی نہیں ہیں, سمجھ نہیں آتی فریڈم آف ایکسپریشن ہے کیا. یہ ساری فریڈم جو ہے جمہوریت آنے سے پہلے, آدمی کے ووٹ سے پہلے حاصل کر لی تھی ویسٹ میں لوگوں نے, بائی ڈیفیٹنگ چرچ, بائی سیپریٹنگ چرچ فرام دا اسٹیٹ. یہ بڑے اس پہ لوگوں نے مار کھائی, قربانیاں دی. ہم فریڈم آف ایکسپریشن کو ماننے کی تیاری نہیں ہے. فریڈم آف ایکسپریشن وہاں تک ٹھیک ہے جہاں تک مجھے پسند نہیں ہے. مجھے پسند ہے, جہاں مجھے پسند نہیں ہے فریڈم آف ایکسپریشن نہیں. تو لہٰذا کیا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے ذمے ایک اور یہ مسئلہ ہمارے گلے میں آ گیا ہے.
ہم جب پروٹیسٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی آپ تو بڑے فنڈامنٹلسٹ ہیں, ایکسٹریمسٹ ہیں, آپ فریڈم آف ایکسپریشن کے خلاف. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ورلڈ کی ڈائیورسٹی ہے, کنفلکٹ ہے, دوسرا یہ جو ہسٹوریکل گیپ ہے کلچرل, سائیکولوجیکل اینڈ سوشل. ہم واقعی مسلم مائنڈ اگر اس سے نہیں آتا ڈارک ایجز سے تو یہ ہوتا رہے. تھینک یو. مسلم مائنڈ, میں محمد سرفراز سے یہ سوال پوچھوں گا کہ ہمارا مسلمانوں کا جو حکمران ایلیٹ رہی ہے, ان کا کیا رول ہے ایک ایسی پرسیپشن کریٹ کرنے میں یا امپیریلزم کے ساتھ امپیریلزم کا ساتھ دینے میں جس کی وجہ سے عام مسلمان آدمی جو ہے وہ ایلینیٹ ہو چکا ہے فرام سیکولرزم, ڈیموکریسی اور اس قسم کی ویسٹرن کانسٹرکٹس سے, اور اس کی اب ایک قسم کی کوئی ریزسٹنس بن رہی ہے ٹو ویسٹرن نوشنز سچ ایز دیز. So, Mehman, my question is, to what extent are our rulers, who are Muslims, the Muslim ruling class in the Muslim world, in the Islamic world, to what extent are they responsible for creating a perception in the minds of their own people about the West, and then in helping the West create certain misconceptions about Islam? اچھا, اس ٹاپک پہ آنے سے پہلے جو آپ کا سوال ہے اس کا جواب دینے سے پہلے میں یہ بھی کہوں گی کہ مسلمانوں کو اپنی ہسٹری بھی دیکھنی چاہیے. امتیاز صاحب نے تو ریسنٹ ہسٹری کی مسلمانوں کی بات کی, محمد بن قاسم اور غوری غزنوی وغیرہ کی, لیکن اگر ہم ویسے ایک کتاب میں اگر آپ لوگوں نے نہیں پڑھی ہوئی تو آفٹر دا پروفٹ ایک بہت اچھی کتاب ہے لیزلی ایزرٹن کی, جو فرقہ واریت یعنی جو سیکٹیرینزم اسلام کے اندر آیا ہے اس کے بارے میں وہ پوری ہسٹری ہے, اور چاروں جو خلفائے راشدین ہیں ان کے بارے میں بھی کیا پالیٹکس تھی, کیا آئیڈیالوجی تھی. اگر آپ دیکھیں تو اسلام کی اپنی ہسٹری ایک بڑی بڑی ہسٹری ہے, اور خالی اسلام کی نہیں, وہ باقی بھی ریویلڈ ریلیجنز اور ویسے بیسکلی ریلیجنز کی ہسٹری جو ہے وہ اس قسم کی ہوتی ہے کہ انٹرپریٹیشن اس کے اندر یہ نہیں کہ ہمیں ریلیجن کیا سکھا رہا ہے, اس کے اندر پالیٹکس بہت آ جاتی ہے, اس کے اندر ویسٹڈ انٹرسٹ بہت آ جاتا ہے. اور جہاں تک ٹالرنس کی بات ہے وہ ہم لوگ کیونکہ پسند نہیں کرتے ڈسینٹ, ویسے سب کانٹیننٹ کے اندر جس طرح امتیاز صاحب نے کہا کہ تکفیری, دیوبندی اور یہ وہابیزم سب کانٹیننٹ کی جو ہے وہ نہیں ہے میراث, لیکن اور یہاں پہ زیادہ بریلوی اور صوفی اسلام ہے. لیکن اب اگر دیکھا جائے, میں پاکستان کی اگزامپل آپ کو دوں گی کہ پاکستان کے اندر تو بریلوی بھی بہت زیادہ انٹالرنٹ ہو گئے ہیں. جو بلاسفمی لا ہے وہ دیوبندیوں کا یا وہابیوں کا تو وہ مسئلہ بھی نہیں ہے, پاکستان کا جو بلاسفمی لا ہے وہ تو بریلویوں کا اور باقی کا یہ مسئلہ ہے. اور اس کے آپ نے دیکھ لیا ہوگا پنجاب گورنر سلمان تاثیر کے ساتھ جو ہوا, اور باقی بھی جو اس قسم کا وہ ہم یوز کرتے ہیں. اچھا, جو اب جب میں آپ کے سوال پہ واپس آتی ہوں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم رولنگ ایلیٹ. اچھا, پاکستان میں اگر دیکھیں تو ڈے ون سے جناح صاحب نے بھی اور ان کے بعد لیاقت علی خان اور باقی بھی جتنے ہمارے رولرز آئے انہوں نے اپنے آپ کو انڈیا کی وجہ سے امریکہ کے ساتھ الائن کر لیا, کیونکہ انڈیا اور رشیا کا تھا. نہرو کی ایک ایک سوشولوجسٹ سوشلسٹ تھے, تو اس وجہ سے ان کے رشیا کے ساتھ وہ قریب تھے. بڑے اچھے سوشلسٹ تھے جو انہوں نے انڈیا کی بیس بنا گئے نہرو صاحب, وہ ہم لوگ نہیں کر سکے. تو خیر ہم لوگوں نے اپنے آپ کو الائن کیا تھا امریکہ کے ساتھ, اور یہی ہم نے دیکھا ہے کہ عرب ممالک کے اندر بھی, سعودی عرب کو بھی اگر دیکھ لیں تو انہوں نے اپنے آپ کو امریکہ کے ساتھ, جب کولڈ وار تھی تو تب ایک ایٹ لیسٹ ہوتا تھا کہ امریکہ کے ساتھ آپ نے ہونا ہے یا آپ نے رشیا کے ساتھ ہونا ہے. اب تو کولڈ وار نہیں رہی, تو زیادہ تر جو ہیں ہماری رولنگ ایلیٹ وہ امریکہ سے ہی انہوں نے اپنے آپ کو اعلان کیا. جس طرح امتیاز صاحب نے بات کی تھی کہ وائٹ ہاؤس میں کس طریقے سے طالبان یا مجاہدین لیڈرز کو کس طریقے سے انوائٹ کیا جاتا تھا اور کس طریقے سے انہیں ٹریٹ کیا جاتا ہے. یہی اگر ہم دیکھیں کہ ہالی ووڈ کی فلموں میں اگر 80 کی دہائی کی دیکھ لیں تو اس کے اندر جو مجاہدین تھے ان کو کس طریقے سے ہیرو دکھایا جاتا تھا, اور اب اگر ہم دیکھیں ان کی وہی امریکی فلمیں دیکھ لیں تو ان کو بالکل ہی ایک ڈیول اور وہ سب کچھ دکھایا جاتا ہے. تو کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے وہ تو پھر جو ایک فارن پالیسی ہوتی ہے. جو مسلمانوں کا یہ ہے اس کے اندر یہ مسئلہ ہوا کہ ان کو ایک ری ایکشن ہوا, کیونکہ جو ہماری رولنگ ایلیٹ ہے وہ صرف امریکہ کے ساتھ اپنی الائنس کر کے اپنے آپ کو ہی انہوں نے فائدہ دلایا. جو
ट्रिकल डाउन इफेक्ट इकोनॉमी का भी कोई नहीं हुआ. जो एक है मुस्लिम एलीट है वही पैसा बना रही है, जो बाकी नीचे मैसेज हैं उनको कुछ नहीं मिल रहा. अगर हम पाकिस्तान में देखें जितनी हमें फॉरेन एड आती है वो या मिलिट्री के पास जाती है या फिर वो हुक्मरानों के पास रह जाती है. जो आम बंदा है उसको कोई उधर अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा है और उनको ये लगता है कि क्योंकि अमेरिका एक दुश्मन है, हालांकि कुछ अमेरिकी पॉलिसीज़ गलत ज़रूर होंगी लेकिन कुछ हमारी अपनी पॉलिसीज़ भी गलत थी. चॉइस तो हमारी थी कि हमने किसके साथ अपने को ज़ियाउल हक को कोई बंदूक की नोक पे तो नहीं उन्होंने कहा था कि आप जो है अफ़गान जिहाद के अंदर हमारे साथ मिल जाएं. उनको एक ऑप्शन दिया गया था और वो पैसे पे बिक गए. ये भी एक हमारा मसला है. सऊदी अरब के अंदर भी अगर हम देखते हैं तो अब मिडिल ईस्ट के अंदर एक सऊदी वर्सेस ईरान की जो है वो शिया वर्सेस सुन्नी जो है वो एक पॉलिटिक्स चल रही है. सीरिया की जिस तरह बात की सतीश जी ने भी, सीरिया के अंदर बशर अल असद जो है क्योंकि वो एक शिया रूलर है लेकिन वो एक सेक्युलर रूलर है, वहाँ शिया पॉपुलेशन ज़्यादा है. इस वजह से सऊदी अरब की पॉलिटिक्स की वजह से, उनकी डोमिनेशन की वजह से वो बशर अल असद के ख़िलाफ़ एक पूरी मुहिम चला रहे हैं. आईसिस की भी, दाइश की भी अगर बात की जाए तो वो शुरू तो वेस्ट और सऊदी मनी से हुआ था ना. अब वो इस तरीके से बढ़ गए हैं और वो इस किस्म के इस्तेमाल करें कि वो तो हम सबको ही काफिर कहेंगे, यानी कि उनके लिए जितने भी मुसलमान इधर भी बैठे हैं हम उनके लिए मुसलमान ही नहीं है. तो सबकी एक डिफरेंट आइडियोलॉजी, डिफरेंट इंटरप्रिटेशन होती है. तो जो मुस्लिम रूलर्स हैं नजम, उनका ये मसला है कि जो रेडिकलाइजेशन इसलिए हुई, हमने देखा कि इजिप्ट के अंदर एक सेक्युलर डिक्टेटर था हुस्नी मुबारक जो, लेकिन जिस वक्त उसको आउस्ट किया गया क्योंकि बाकी डेमोक्रेसी को इतना ज़्यादा रिप्रेस किया गया था कि वो जब निकला तो मुस्लिम ब्रदरहुड जो था वो आ गए, इलेक्ट होके वो आ गए. अगर पाकिस्तान के अंदर इस तरह कहा जाता है हम डिक्टेटरशिप बर्दाश्त करते हैं लेकिन 10 साल से ज़्यादा नहीं हम बर्दाश्त करते. शायद बरे सगीर का ये है हम थोड़े ज़्यादा पॉलिटिकल हैं. वहाँ की बिल्कुल डिफरेंट एक मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स है. उधर डिक्टेटरशिप बहुत लंबी चलती हैं और क्योंकि वो सेक्युलर होते हैं तो जो बाकी लोग होते हैं वो रिएक्ट करते हैं और एक रेडिकल इस्लाम अपनी आइडेंटिटी वो कहते हैं कि जी ये वेस्ट की वजह से सेक्युलर है. ये नहीं कोई देखता कि वो सेक्युलर एज अ पर्सन है या वो चाहता है कि उससे सेक्युलरिज्म से कोई फ़ायदा होगा. वो ये समझते हैं कि ये वेस्ट के कहने पर हमारे साथ ये किया जा रहा है, इस वजह से इधर शराब मिल रही है या इस वजह से इधर हमारे थियोलॉजी जो है वो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है. लेकिन हमने पाकिस्तान के अंदर देखा है कि इस्लाम और स्टेट को एक चीज़ करके उसका कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है. इंतहा मजहबी इंतहा पसंदी जो है वो इस वजह से भी बढ़ी है कि स्टेट ने एज अ पॉलिसी उसको मदरसा के अंदर पैसे की वजह से, अपने वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से, इंटरनेशनल फॉरेन पॉलिसी की वजह से भी बहुत ज़्यादा उसको कुव्वत दी है और उसकी वजह से हम आज सफ़र कर रहे हैं. और अब ये हमारी एक जंग है, आपको तो खैर पता ही है कि पाकिस्तान की और एक मजहबी इंतहा पसंदी की इस वक्त एक बहुत बड़ी जंग चल रही है और अगर हम नहीं जीते तो फिर पाकिस्तान जो है उसके लिए बहुत वहाँ रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा. थैंक यू. अब तक जो गुफ्तगू हुई उसमें 3-4 मेजर पॉइंट्स निकले. एक तो ये कि वेस्टर्न इंपीरियलिज्म का एक बहुत अहम रोल रहा है. इट्स अलायंस विद सेकुलर डिक्टेटरशिप्स जिसकी वजह से सारी डेमोक्रेटिक रेजिस्टेंस जो थी मेन स्ट्रीम की वो वाइप आउट हो गई और उसकी जगह पे सिर्फ स्पेस मिली रेडिकल इस्लामिस्ट्स को. और जब चेंज का वक्त आया तो उस वक्त फिर सिर्फ यही थे जो सामने आए. एंड देन एंड दैट वाज द सो कॉल्ड अरब स्प्रिंग जो कि अब रिवर्स होने जा रहा है. सेकंड यही पता चला कि जी इराक में भी और सीरिया में भी अमेरिकन इंटरवेंशन की वजह से एक रेजिस्टेंस पैदा हुआ जो पहले सेक्टेरियन था और अब और भी ज़्यादा सेक्टेरियन हो गया. So Western imperialism's direct intervention in Islamic countries has played a very major role in creating a resistance of radical Islam. So Seema, now if I may come to pose a question for you. The West has a history of what they call enlightenment, which has come after many hundreds of years of struggle, the Renaissance, the Reformation, then the creation of the nation state, then the whole notion of human rights, and so on. And values that they cherish and which they wish to impose on the rest of the world. At the same time, there is an impulse for imperialism in the West, which is a need of capitalism in many ways. Now, this has led to, in the last 2 decades, the creation of conditions which has given rise to radical Islam, which in turn has then led to a critique of radical Islam in the West and distorted the perception of Islam as the religion rather than Islam as the politics of resistance. So my question to you now is that where do we go from here? How do you see the Islamic world unfolding
How do you see these perceptions being confronted? What do we Muslims need to do internally amongst ourselves in terms of both our resistance to internal forces of dictatorship and external forces of imperialism to correct our own course, and that also to change the perception of Islam as a religion? Najam, I'm going to turn it around a little bit, because I think the question that you've asked me, till now everybody's been talking about what Muslims should do. I think we are really poised at that level today in our history in the world, and having covered the Middle East and the region for 30 odd years, we are really at that position where the Muslims now are in the firing line. So whether you become absolutely progressive and liberal, as Satish did hint about Iraq and Syria, whether you get rid of all your hijabs and your dadis, you'll still be in the war. We've really come down to that political reality. And I think we have to recognize this. When you talked of imperialism and imperialists always carry very powerful weapons with them. And I'm not talking of weapons as in defense. One of the most powerful weapons that they carry and have carried throughout, even when they colonialized us, is the media, where they create the perceptions, where they manufacture consent, where they create a reality which doesn't exist. And then they use that reality to wage their war. And on the side you have the Islamic State, or you have, the terrorism that is obviously shattering Pakistan, has hit us and is hitting the world. But I'm not going there now. I'm talking about how the media, in the international media, is being used. And I think it was very, very clear. We had this big media before. We had the AP from America, long ago, before television came. We had AFP from France. We had Reuters from the UK. These were called the big three when we were growing up in journalism. And I remember when I went, and there's a fourth, right? Anyway, when I went to cover the first war in Beirut, the big three had created a picture of the Palestinians, which when I entered Beirut, we found that it did not exist. It was based on lies and complete lies. And that has been the pattern throughout, except that the media has become more powerful. It has become television. It has become more corporate. It has become more embedded. And as we saw first time when in Iraq, the first tanks rolled in, and they carried those embedded media. That was a new word that we heard then. Embedded media, who acted not as journalists, but as nationalists. This macho, imperialist nationalism that the media has decided to project as the only way forward is something that has to be resisted and countered, because it is feeding into the imperialist design of shattering world peace and harmony and creating division. It is happening in our country as well. It is happening in your country as well. The big media that you see every night on television is our corporate media. It is an imperialist media in a different sense, which is controlled by the corporate, who are controlled by the government of the day, whatever that government might be. It might be Congress then, and it is the BJP today. And then they manufacture a consent, and they push it down your throats in your bedroom, and they get to you. So I think we're really up against a huge wall. And I seriously, I'm not trying to say that the Muslims should not introspect, they should change, there should be a lot of things which have been pointed out by the other panelists. But I think we have to also realize that the war is huge. And we've got to tackle this war with new weapons, with a new language, with a new approach, because the old understanding is not working anymore. We saw in front of us Iraq destroyed before our eyes. We were in Syria when those guys when the Syrian government was shouting that all the weapons coming in from America and France and Turkey and UK are going to fund the Al-Qaeda. It didn't fund the Al-Qaeda, they didn't arm the Al-Qaeda, it created another monster, which is the Islamic State. And when it was being said, the media was not reporting it. We had the entire international media in Damascus not writing it as it was, because they were conspiring to overthrow a government. This is not the job of journalists. We are not here to either keep governments or to make governments fall.
We are here to basically report the truth. And if the truth is ugly, as it is, and is getting uglier every day, then we should we should report it and not manufacture consent around a lie. Thank you. Thank you. We are almost 1 hour down the line. I would like to make some comments myself, but I'll reserve those till the end. I think it would be a good idea to open the discussion to the floor and to ask people to ask questions. But if you're going to make statements or please don't make long speeches. You can ask a question, make it short. If you want to make a point, make it short. Yes. Seema, the point you just made, very valid. But do you think this is a problem only for the Muslims, or is it for all the citizens who are concerned for democracy? So it's as dangerous with respect to Muslims as it is for, let's say, the majority community in our country. I agree with you completely. I think, because we were talking on Muslims and I was taking it into the Middle East, and then, we were touching on Pakistan, which is why I was in that argument more than coming to our country. Yes, I think we are facing, and I think everybody who's on the ground is facing a very prejudiced media. We are seeing a media which is under control. We see that protests that are happening across the country are not covered by the media. It is as if there's only one picture of the rich and the corporate and the good-looking and the powerful. What is happening to the rest of the country, the media does not like to report. Yes, there's that odd instance. If a nun is raped, you've got to be a journalist, you've got to report it. But have you reported how many churches have been desecrated in this country? How many people have been attacked? What has happened in Baroda? What has happened in the smaller cities? We are not writing that. We are not reporting that. The figures are there with the Home Ministry, but we are not finding them out anymore because it doesn't come in the way of what we want to do, which is stirring macho nationalism. I want to say something. Yes, go ahead. Mic चाहिए. Earlier this morning, we heard Mr. Ram saying that one of the objectives of journalism should be agenda-driven. And he said it should be democratic, it should be progressive. In other words, whatever suits him. Likewise, Seema on one hand points out that it is not the job of the media, and I think she's absolutely right, to overthrow a regime. But in the same breath, she gives a very prescriptive thing. Okay, this is what we should be doing, this is not what we are doing. I think the problem arises is that if we have a conspiratorial vision of what constitutes the media is made up, like society, of a number of different units. Some of them are corporate driven, some of them are page 3 driven, some of them are sports driven, some of them are just mindlessly driven. They are a hodgepodge of everything. The moment you try and tell particularly students of journalism that tomorrow you are setting out to fight a big cause, I think you are misleading it in terms of what the real world is. Because you are actually suggesting that everybody has a monopoly of the truth, which is not the case. And you will have multiple voices, including one multiple voice which will say, what the hell is it all about? I agree that Syria and Iraq are being destroyed. Maybe there is, but what has it got to do with India? Did we destroy it? It's to do with the topic today. Yeah? And why is our perceptions being shaped by that? That's an equally legitimate point of view, which you might disagree with. Thank you. May I have that? Thank you. Before you make your point, I think Seema has a right to respond very briefly to what. Yeah, quickly. I'll just do it fast. I'll tell you what we are hearing for journalism. Having been, worked the streets through, and not come as a columnist, but having worked the streets through from crime reporter to university, and working with the best editors
who are all over now, because now we have corporate controlled editors. We were told, and this was put into our heads, that as journalists, you are here with one Bible, which is the Constitution of India. And you have to protect the Constitution of India and the law. And you have to report accordingly. So if the law is being violated over and over and over again in front of our eyes, and we don't write it, then we are not journalists. And to say that we are not here with a cause, of course we are here with a cause. We are here with a cause, not for nationalism, as is being taught to us today, but to protect the Constitution of India. That, I think, is a huge cause. Yes, yeah. Okay, Vinod, would you like to quickly make a intervention? Surely, you know, as has been pointed out by Swapan, that truth is relative, you know, and I'm only sharing my relative truth. As I see it happening in India, I think that this great country, which was born out of distrust, you know, in the sense that the 1947 division of the subcontinent was the reason. The reason for that was distrust, you know, suspicion. Not as much the ability of the people who went the other side to live together with people on this side, because a large majority of Muslims, or now Indian Muslims, stayed back in this country. My big worry today is that across the world, and because there is a huge information explosion, it impacts India. India is not living in isolation. That what you see across the world is the politics of fear, which is sought to be propagated day in and day out. Some big powers have discovered their own demons, and by implication, we have discovered our own demons. Now, what actually is happening? I am, for instance, an alleged pseudo-secularist. I am a pseudo-secularist. In the terminology of many of my friends who disagree with me, they call me a pseudo-secularist. And what are they trying to contest my pseudo-secularism through? Uber nationalism, which I call as for nationalism, fake nationalism. That in this country, the definition of nationalism is sought to be standardized. Now, should I not contest that? Should I not say that my nationalism tells me that India should have good relations with Pakistan? That even if it is not possible in the immediate run, that India should continue to engage with Pakistan. And if I say that India should continue to engage with Pakistan, should I be called anti-national? And if somebody calls me anti-national, should I give up pursuing my nationalism and my relative truth and not convey it to the people through my pen? These are the questions. And I think at the root of these questions is a conspiracy by certain forces. They were also secular sometimes, and there are also pseudo-nationalists sometimes. Both pseudo-seculars, so-called, and pseudo-nationalists in this country are conspiring to live off each other. And in the process, they are destroying the variety that is India. I am one person who represents the variety of India. And I want to be standing up and be counted for what I mean and what I stand for. And if that is my subjective journalism, so be it, because truth is relative. There is nothing called universal truth. I'll give you an example. There used to be a CPI leader, and Seema, you remember that there was this discussion at Keval Saab's house. There was a CPI leader from Chhayata. I forget his name. CPI leader from Chhayata, yaar. So here there was a CPI leader from Chhayata. Chhayata is near Amritsar. Satpal Dang was his name. Satpal Dang was a CPI leader from Chhayata near Amritsar. He was at the heart of the Khalistan movement at that point in time. Khalistan movement in the sense that he was surrounded by whatever was happening on account of the Khalistan movement. His party line was that he should not give control to the army. And his personal line was, no, the army should be called in.
So there was a discussion between friends, 3-4 of us, at the residence of Mr. Keval Verma. Seema was also there, if I remember correctly. And we asked him, why do you say that? He said, it's my experience that tells me. And the same logic drives law. Reason is the life of law, which in other words means experience is law. And if experience can be law, if reason can be law, then reason has to be journalism as well. No, it has to be journalism as well. So if my reasoning tells me that Mr. Sharma, this is an issue on which you should stand up and write and be counted, I will write that. Call me anti-national, call me pseudo-secularist, call me a coward, call me a guy who's a madcap, who's marching to his own drum beats. Yes, I do march to my own drum beats, and most journalists do. And a journalist without a worldview is a stenographer. He's not a journalist. Thank you. I would like to keep the discussion focused on Islam and the international community and the media, rather than of specific Indian problems of media and secularism. Any other questions from the audience? I have a straight question. What Swapan Das was trying to argue on that, I have a straight question. Now, whether writing globally or in India, and then writing turning to media, whether spoken or written in television form or whatever, can Swapan Das tell me that there is no conspiracy of silence when they wanted something to be completely not come out, should never be there in the public sphere? This media did not do that. Take, for example, untouchability. Sorry. How much they wrote? Okay, no, I'm not going to. What about the Muslim problem? I'm not going How to much allow. they wrote? Sorry, I'm That's not the going to problem. allow this debate. This is not the subject of today's afternoon session, and you can carry this debate outside, but not here. I would like people to focus on this subject at hand. This is not about an intra-India issue over here that we are discussing. Any other questions to do with Islam, the international media, perspectives, and so on and so forth? Yes, the gentleman right at the back. Ji, I would like the students to speak up. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा सवाल जनाब नकवी साहब से है। ये क्यों दे देते हैं माइक से पूछे बगैर? अच्छा जी ठीक है. Can you take the mic away, please? I'd like the students at the back to speak. Prejudice against Muslims, and what is the background? You have to centralize this issue. Thank you, thank you, thank you. Can we I'm focus? going to explain what has happened. Naidi, please, if you don't mind. If you don't mind, please give somebody a chance to ask questions on the subject, please. मेरा सवाल जनाब नकवी साहब से है। जी आप पूछिए अब सवाल। डेमोक्रेसी या सेकुलर का मतलब फ्रीडम, आज़ादी। अगर एक शख्स इनफरादी तौर पर बिस्मिल्लाह कहता है तो उसमें एतराज़ क्या है? ये तो शख्सी आज़ादी है। दूसरी चीज़, ये जमहूरियत या डेमोक्रेसी जिस पर डिस्कशन चल रहा है और ये वेस्टर्न से जो बरामद की गई है, इस डेमोक्रेसी को जब इजिप्ट में वहाँ की आवाम ने नाफिज किया और मुस्लिम ब्रदर्सहुड को इलेक्शन में लेकर के आए, तो फिर वही वेस्टर्न दोगली पॉलिसी इख्तियार करते हुए मुखालिफ क्यों हुए? इससे तो ये बात साफ साबित होती है कि वेस्टर्न वो डेमोक्रेसी नहीं चाहता है जो मुसलमान चाहते हैं, बल्कि वो डेमोक्रेसी चाहता है जो वेस्टर्न चाहता है। I think that's a very fair question कि आपने जमहूरियत इजाज़त दी, जमहूरियत के अंदर इस्लामिक फोर्सेस आई, उनको क्यों नहीं चलने दिया? Why was power taken away from them by a military coup? नकवी साहब आप जवाब दीजिए। एक मिनट जफर। मैं हजरत को ये भी बता दूं कि सवाल के साथ कि सिर्फ अमेरिका ने इस्लामिक मुस्लिम ब्रदरहुड की अपोजिशन नहीं की। $35 billion were given by Saudi Arabia to General Sisi, what is his name, the Egyptian Islamic Fatah al-Sisi, for crushing the democracy in
in Egypt. Okay. It is not America alone, but Okay. Saudi Arabia as well, who are the partners interested in democracy. I want to, okay. देखिए, इनफरादी तौर पे जो आप या मैं बिस्मिल्लाह कहते हैं तो जाहिर सी बात है वो आपका हक है, वो आपका यकीन है। लेकिन जब आप मजमूई तौर पे जिसमें कि हर किस्म के लोग हैं अपना कल्चर असर्ट करते हैं, जिसको आप अपना कल्चर समझते हैं, तो फिर वो इनफरादी चीज़ नहीं हुई। फिर वो आप अपना यकीन और अपना फेथ जो है वो आप नाफिज करना, दूसरों पे इम्पोज करना चाहते हैं। तो इसमें इनफरादी तौर पे इसमें तो मतलब मैंने जो बात कही है वो संत कबीर कहे गए हैं। संत कबीर ने आपसे नहीं कहा होगा लेकिन हमारे बुजुर्गों से कहा था ये कि काकर पाथर जोड़ के माजिद लिहिन चुनाए और ता चढ़ी मुल्ला बांग दे का बहरा भया खुदाए। कबीर को तो आपने दफना दिया या गायब ही हो गए वो शायद आपके खौफ से, लेकिन दूसरी तरफ भी कहता है वो काकर पूजे हरी मिले तो मैं पूजो पहाड़, वासे तो चाकी भली पीस खाए संसार। तो वो इसमें बुरा मानने की बात नहीं है भाई। और जहाँ तक सवाल है आपका जो दूसरा है इलेक्शंस को नल एंड वॉइड करना, डेमोक्रेसी को नल एंड वॉइड करना, ये भी सिर्फ मुसलमानों के साथ जुल्म नहीं हुआ है। ये सादिक मुसद्दक की सरकार जब गिरी थी वो आपके इल्म में है। 1950s में जब CIA ने इलेक्टेड सरकार को ईरान में टॉर्पीडो कर दिया था, या लैटिन अमेरिका में कितनी ही सरकारों को टॉर्पीडो कर दिया गया था, गिरा अफ्रीका में, अरे यहाँ पे हमारे नेबरहुड में पाकिस्तान में, बांग्लादेश में। तो ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि हुआ है और ज़ाती हुई है, लेकिन इसको अगर आप समझें कि सिर्फ वो आपके साथ हुआ है तो ये आपकी नादानी है। थैंक यू सर। मेरा क्वेश्चन है आपसे ही सर, और जो लोग बता रहे थे मिडिल ईस्ट के बारे में। सर सवाल ये उठता है कि मिडिल ईस्ट में ISI जो है, ISIS, वो जो है 2 महीने से वहाँ जो है लड़ रही है, 3 महीने से चल रहा है। जो अमेरिका, जो वेस्टर्न कंट्री, NATO 1 हफ्ते में तालिबान को तबाह कर सकता है, 1 हफ्ते में सद्दाम को हटा सकता है, वो 3 महीने से वहाँ क्या कर रही है और वो क्यों नहीं हटा रही है? इस पर मीडिया क्या कर रही है? इस पर वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म क्यों नहीं आ रही है? अच्छा, मेहरबानी, इसका जवाब अगर इजाज़त दें तो मैं दूंगा राइट एट द एंड IS के ऊपर, और अमेरिका का रोल इन द क्रिएशन ऑफ IS, अब अमेरिका क्या कर रहा है या नहीं कर रहा। मगर एंड ऑफ कोर्स गुड इवनिंग एवरीबॉडी। मगर इम्तियाज़ आलम साहब को मैं कहूँगा कि वो जो पहला सवाल था कि इजिप्ट के अंदर अमेरिका ने क्यों मदाखलत की और एक इस्लामिक गवर्नमेंट को क्यों ओवरथ्रो करवाया, उसका जवाब आप भी दीजिए। देखिए, आप भी सुन रहे हैं, पहले क्या आप इस असूल को मानते हैं कि जमहूरियत होनी चाहिए और आज़ादियाँ होनी चाहिए? ठहरिए, जब आप जमहूरी प्रिंसिपल मान लेंगे फिर गलत हुआ, और कतई गलत हुआ। आप पाकिस्तान के तजर्बे से देखें, पाकिस्तान में भुट्टो की हुकूमत तख्ता उल्टा गया जिसमें ख्याल था कि अमेरिका का हाथ है। तो क्या पाकिस्तान में जमहूरियत पसंद जमहूरियत छोड़ देते और इस्लामी जहन के लोग जमहूरियत की बहाली के लिए न लड़ते कि देखिए जी अमेरिका ने हमारी जमहूरियत ख़त्म कर दी, भुट्टो को फांसी लगा दी? ये एक बार नहीं हुआ है, पाकिस्तान में कई बार हो चुका है। तो क्या हम फिर भी, क्या अखवान फिर भी जमहूरी असूल पे कायम है या नहीं है? क्योंकि जमहूरियत हुकूमत तख्ता उठने का मतलब यह है कि हम जमहूरी हुकूमत की बहाली के लिए उन तमाम कुव्वतों के ख़िलाफ़ लड़े जो आमराना है या आमरीत की या डिक्टेटरशिप की हामी है। ये आपका बात दुरुस्त है कि इनकन्सिस्टेंट पोजीशंस हैं वर्ल्ड पावर्स की ऑन फंडामेंटल राइट्स और ह्यूमन राइट्स। बाज़ औक़ात वो बहुत उठा लिए जाते हैं, बाज़ औक़ात वो नज़र हटा ली जाती है। ये अपॉर्चुनिज़म है, लेकिन क्या इससे ये नतीजा निकलता है कि जमहूरियत नहीं होनी चाहिए, या ये कि जमहूरियत ज़्यादा मुस्तहकम होनी चाहिए, कंसिस्टेंट होनी चाहिए? अभी जैसे एक बात की थी, मुझे उस पर ताज्जुब हुआ कि जब विनोद ने कहा सूडो सेकुलर
I'm a pseudo-secular and I'm being attacked by pseudo-nationalists. میرا اس کا جواب یہ نہیں ہے. میرا اس کا جواب ہونا چاہیے کہ ہندوستان میں سیکولرزم کی کمی ہے, اسے مزید ہونا چاہیے. میں کیوں ڈیفینس ہو جاؤں؟ There should be more secularism in India. India is not sufficiently secular. We can have a debate on this. وہ ہم اسی طرف آتے ہیں کہ اسلامسٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بعض اوقات ٹیکٹیکلی تدبیری طور پہ جمہوریت میں جاتے ہیں تاکہ جمہوریت گلا گھونٹ سکے. وہ جمہوری آزادیوں کو استعمال کرتے ہیں. ابھی آپ کے لکھوی جو ہے, کیا اپنے وکیل لے کے نہیں پیش ہو رہا؟ کیا وہ نہیں بتا رہا ہے کہ قانون کی اور انگریزوں کے قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, برٹش لا کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, CRPC کے پروسیجر پورے نہیں ہو رہے ہیں؟ کیا ان کے وکیل جو اسلام کا جھنڈا لے کے کھڑے ہیں وہ بات نہیں کر رہے ہیں؟ کیوں کر رہے ہیں؟ تاکہ اس سے ٹیکٹیکلی ریلیف لے سکے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ لکھوی صاحب کل کو اگر قاضی القذاق بن گئے پاکستان میں تو وہ اسی شکوں کو لگائیں گے. نہیں, وہ اس کو نہیں لگائیں گے, وہ استعمال کر رہے ہیں جمہوریت کو. وہ اسلامی پارٹیاں جو جمہوری عمل میں آتی ہیں, مسلم لوگ آتے ہیں, انہیں جمہوری عمل کو ایز این آبجیکٹو بھی اور ایز اے پروسیس دونوں اس بار سے ماننا پڑے گا. اگر آپ اس لیے جمہوریت میں جا رہے ہیں کہ آپ الیکشن جیت کے باقی سب کا قتل عام کر دیں گے تو آپ کو روکنا چاہیے, بالکل روکنا چاہیے. آپ کے عزائم خطرناک ہے. پھر میں بات کیا کہنا چاہ رہا ہوں وہ سمجھیں آپ کہ مسلمانوں نے ابھی جمہوریت نہیں سیکھ رہے ہیں. جیسے کرسچن نے سیکھی تھی تو وہ کرسچن ڈیموکریٹ کہنے لگے. اگر مسلم پارٹیاں اور یہ انہادا اور یہ اخوان المسلمین اور یہ سارے اگر UN کے چارٹر کو مان لیں, یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس کو مان لیں, ہمارا ان سے کوئی کانفلکٹ نہیں ہے. وہ کرسچن ڈیموکریٹ ہیں, وہ مسلم ڈیموکریٹ ہیں, اس لیے کہ وہ ڈیموکریٹک پرنسپل کو مان رہے ہیں. مان رہے ہیں کہ مجھے بھی آزادی ہے پارٹی بنا کر سیاست کرنے کی, اپنا اظہار کرنے کی, نقطہ نظر پیش کرنے کی. میرا بھی حق ہے, آپ کا بھی حق ہے, تیسرے کا بھی ہے, چوتھے کا بھی ہے, اور سب کا احترام ہونا چاہیے. یہ ہے جمہوریت. لیکن یہ پرنسپل آپ لوگ نہیں مانتے. جو نہیں مانتے پھر وہ جمہوریت کی دہائی کیوں دیتے ہیں؟ آپ پھر جمہوریت کی دہائی نہیں دے سکتے. ایک سیکنڈ, ایکسکیوز می, ابھی آپ کی باری آتی ہے, آپ تشریف رکھیے, میں ابھی آپ کو مائک دیتا ہوں. نہیں, وہاں پہلے ایک خاتون کھڑی ہیں. نہیں, آپ کو ابھی آپ 2 منٹ کے لیے بیٹھ جائیے, آپ کو موقع ملے گا, آپ کو موقع میں دوں گا, آپ کو میں موقع دوں گا. آپ 2 منٹ ٹھہریے, کسی اور نے پہلے ہاتھ کھڑا کیا, آپ 2 منٹ ٹھہریے, آپ کو موقع ملے گا. جی. A very good afternoon. Well, I have a very, what should I say, a very unintelligent and a very basic question, and which kind of time and again baffles me. You know, consenting to the entire debate around, you know, representations and the problematic that lies within the Muslim community itself in its larger representations and all that. You know, what baffles me is the, you know, conspicuous absence of a modern simple Muslim with basic aspirations, perhaps, somebody who does not have any credence to the, you know, jihadi aspect of Islam or other such stereotypes. And my question is that why does this conspicuous absence never bothers the media, and why is there no such representation? Because I feel that there is a large, you know, number of Muslims who are very simple and very basic, and, you know, who think about simple issues rather than, you know, big philosophies and ideologies. Yeah. Okay, Seema, can you answer that? You're basically saying in the media, right? But it was explained to you in the morning, it doesn't get you TRP. I mean, who wants a Muslim who looks like you? We want people who will, every time there is a debate, you bring in the extremists and you have, you have the extremists and then you have a bearded Muslim. There has never been that they have an ordinary Muslim saying an ordinary thing on any issue. And this is really what has happened, and I just want to go back a little bit into this international media. Across the Middle East, in other parts of the world, we creating stereotypes. There was Saddam Hussein, a butcher. Nobody talked of Mesopotamia. Nobody talked of how modern Iraq was. Nobody talked of how modern the women there were and what a fantastic society it is. Because they know most people won't visit. They talked about Syria, the most sophisticated civilization, far more sophisticated than the barbarians across who are bombing them. The same with Egypt. All of us who have traveled have seen another world. Similarly in India. Similarly in Pakistan, I remember the first delegation which you took under SAFMA, when they went there, they said, and I remember a lot of the politicians who went from India, and they said, oh, well, they're Muslims like this,
The girls are not in hijab, the girls are modern, they're educated, they're talking. You know, so this is the stereotype. By not showing you and people like you, we are able to feed into the stereotype and perpetuate the lie that all Muslims are terrorists. Of course it does. Give us the fund, everybody donate and let us start people's television channels, you'll find something different. Good evening, everybody. I have a question. One second. Let me identify people. Okay, 1 second. Mic दीजिएगा वहाँ. First, I will. Let me. है mic आपके पास? He doesn't have mic. Let me ask. अच्छा, sorry, the mic is over there. Just जी. I have a question to this Mr. Alam. What's your take on secular Can't hear you. extremism? On करें. What's your take on secular extremism? Because what we saw in the Tahrir Square in the name of democracy, where an elected president, Mohamed Morsi, was ousted by these groups who call themselves liberal, progressive, modern, was completely shocking and bizarre. I have another question. So I am from Kashmir, and we have been in the line of fire from the last 20-30 years. Can you tell me, please, how the Indian media, as well as the Pakistani media, has unfortunately forgotten Kashmir conflict? We never see any stories in Pakistani media, whether in print or electronic media. But what about the Indian media? Recently, we had a flood in Kashmir. There first, when all the TV channels came to Srinagar, first we saw Indian cameraman, and they are doing this TRP rate, and they were just praising and romanticizing a particular institution in Kashmir, and they forget the miseries which we common Kashmiris suffered in that floods. That was totally, completely, I think, was ultra-national jingoism, which they have been creating this vicious propaganda from the last 20-30 years as far as the Kashmir conflict is concerned. अच्छा, sorry, I must confess, मुझे आपकी समझ नहीं आई आप क्या कह रहे थे. Yes, my question is. आप सवाल मुझे बता दें, फिर वहाँ से जवाब हो जाएगा. My first question is to Alam, Mr. Alam. What's your take on secular extremism? Secular extremism? Extremism, yes, okay. yes. Secular it's a theory right now. Okay, and the second question is, I'm from Kashmir. We have been in the line of fire from the last 28 years. And if you see how the Kashmiris have been projected both in Pakistan and Indian media, particularly in Indian media, forget Pakistani media, they never cover Kashmir conflict. But in Indian media, you see they have been creating this generalization, smearing Kashmiri identity and stereotype. Recently, we saw in the floods in Kashmir, where the first Indian channels came there with the big wigs of Indian media. They just showed how the army was doing wonderful job and forget the rest miseries of Kashmiris. Right, thank you. Imtiaz, can you talk about secular extremism? ये होता क्या है? कहाँ पढ़ा आप? Theory, it's a theory right now. Some people are following this theory. ये पाकिस्तान में इससे अच्छी इस्तेलाह है. वो है secular fascism. A liberal fascist, secular fascist. अब अजाब ये है, जिस तरह की ये सोच है वैसी सोच है. जरा वो आपसे रिफाइंड है, डेवलप्ड है. मुबारक हो आपको कि आपके भी पुरखे वहाँ मौजूद हैं बड़े. वो ये कि जो सेक्युलरिज्म है वो है ही एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ. सेक्युलरिज्म एथीइज्म नहीं है. सेक्युलरिज्म प्लीड्स कि हर बंदे को अपना फेथ के हिसाब से, मजहब के हिसाब से प्रैक्टिस करने, प्रचार करने की आज़ादी है. एंड स्टेट मस्ट नॉट इंटरफियर विद द बिजनेस ऑफ एनी इंडिविजुअल्स फेथ. और जहां स्टेट उसमें मुदाखलत करती है, सेक्युलर जो इज्म उसे रिजेक्ट करता है. सेक्युलरिज्म इज फॉर डाइवर्सिटी ऑफ रिलीजन्स, कि आप मुसलमान हैं, शिया है, सुन्नी है, आप हिंदू है, सिख हैं, जो है वो उस डाइवर्सिटी को मानता है. और तीसरी बात ये कि वो किसी के को भी फेथ की बुनियाद पर उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करने की, सप्रेस करने की मुखालफत करता है. इसमें एक्सट्रीमिज्म ये आएगा कि आप जो तकफीरी हैं वो शिया को मारना चाहते हैं. सेकुलरिस्ट कहेगा कि आप शिया को मत मारें, तो तकफीरी कहेगा यू सेकुलर एक्सट्रीमिस्ट, ये शिया काफिर होता है, मैं तो मारूंगा. तो इस तरह की आप देखिए आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ें जाकर, आप तालिब इल्म.
کوئی اس طرح کی چیز ہم نے لبرل فاشزم یا سیکولر ایکسٹریمزم کے نام کی چیز ہم نے کہیں پڑھی نہیں ہے. پولیٹیکل سائنس میں نہیں پڑھائی جاتی. ہماری عام گپ شپ ہوتی ہے, گالی دے لیں. سر Sorry, this gentleman over there who's very سر پوچھ سکتا ہوں سر. خیر جائیے جی, اب ان کی باری ہے پلیز. ہم مائک ان کے پاس ہے, پھر معذرت چاہتے ہیں. مائک میرے پاس ہے. اوکے, جس کا مائک اس کی بات. جی بالکل سر, بولیے آپ ہی کے حکم پر. جس کی بحث. ارے بول دینا. ہاں جی. سر میرا سوال یہ ہے کہ ابھی امتیاز عالم صاحب نے کہا تھا جمہوریت کے بارے میں, ڈیموکریسی کے بارے میں, تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں ایگزامپل دیتا ہوں. آپ سب وہاں پر بیٹھے ہیں, 7-8 لوگ ہیں, آپ نے ایک کسی چیز کو جمہوریت سمجھ لیا ہے, اور یہاں پر ہم سارے ہیں اور ہم نے ایک چیز پر جو ہے اتفاق کر لیا اور یہ ایک جمہوری بات ہو گئی. تو اب سوال یہ ہے, آپ کی جمہوریت صحیح ہے یا ہماری جمہوریت صحیح ہے؟ اس کا جواب دو. ہم کسی نقطے پہ, کسی نظریے پہ ہم اتفاق کرتے ہیں تو وہ ہمارا نظریہ, یہ ہماری جمہوریت ہے. سنیے, آپ کو بتاتا ہوں, یہ بات سچ ہے آپ کی. دیکھیے ایسا ہے, ہندوستان میں بٹوین 2 elections جو پبلک ڈسکورس ہے, it is dominated thanks to an elitist media by people who look good, who live good and who talk good English or good language. اور آپ لوگوں کی جو آواز ہے وہ الیکشن کے دوران ہی سنائی دیتی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ یہ بات آپ کی سچ ہے کہ جمہوریت انٹریکٹیو نہیں ہے, پارٹیسپیٹری نہیں ہے, ریپرزنٹیٹیو تو ہے ہمارے دیش میں جمہوریت. سن تو لیجئے آپ اپنا. اب دیکھیے, اگر آپ نے ایک سوال پوچھا, میں اس کا جواب دے رہا ہوں آپ کو. آپ نے کہا کہ آپ سب یہاں بیٹھ کے ڈس ایگری کر رہے ہیں یا ایگری کر رہے ہیں, اور آپ نے اس کو جمہوریت سمجھ لیا. یہی بات آپ نے بولا نا. ہم لوگوں کا کیا ہوگا, آپ نے یہ بھی پوچھا کہ ہم لوگ کیا سوچتے ہیں, وہ کہاں اکاؤنٹ ان ہو رہا ہے, وہ کہاں فیکٹر ان ہو رہا ہے. یہی بات پوچھی نا آپ نے. سوال آپ کا میں صحیح ترجمہ کر رہا ہوں کہ نہیں؟ دیکھیں, فیتھ اور جمہوریت کو آپ کنفیوز مت کریں. آپ سنیے, وہ سمجھ گیا آپ دیکھیے, ایک طرف 100 لوگ ہوں وہ کہیں ایک بات, دوسری طرف 10 لوگ ہوں وہ کہیں ایک بات. 100 لوگوں کی بات کی زیادہ اہمیت ہے, 10 لوگوں کی بات کی اہمیت کم ہے. یہ تو جمہوریت ہے. مگر بات یہاں یہ ہے کہ کیسے, یہ کون فیصلہ کرے گا اس کا؟ وہ لوگ جن کے پاس پاور ہے یا وہ لوگ جن کے پاس پاور نہیں ہے؟ تو یہ سوال, اس کا جو تعلق ہے میڈیا کے ساتھ ہے. تو میڈیا اس سوال کا کیا جواب دیتا ہے؟ میں سیما سے کہوں گا کہ اس کا جواب. نہیں, آئی تھنک نہیں, میڈیا کے ہاتھ میں ہے. اف وی آر اے فری میڈیا اینڈ اف وی میک آور سیلز فری, پر اگر ہم اپنے آپ کو پنجرے میں بند کر کے رپورٹنگ کرتے ہیں تو پھر ہم جمہوریت کو ریکگنائز ہی نہیں کرتے. تو وہ آج ہم لوگ کی دشا ہے. پر میں یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ اگر آپ کی ایک ملک میں ایک اسٹرانگ ڈیموکریسی کے جو ٹولز ہیں وہ ابھی تک ہمارے پاس ہیں, جو آئین ہے اور جو لا ہے, اینڈ وین وی ہیو دیٹ, تو اس سے ڈٹرمن ہوگا کہ جمہوریت کیا ہے اور صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اور اس میں الیکشن کا بھی بات آ جاتی ہے, الیکٹورل ریفارمز کی بھی آ جاتی ہے, لا کی بھی آ جاتی ہے, جوڈیشری کورٹس کی بھی آ جاتی ہے. کوئی آئیڈیل سسٹم نہیں ہے, بلکہ سسٹم ہمارا کافی خراب ہو گیا ہے, بہت ڈھیلا ہو گیا ہے, اور اس وقت ہم لوگ کی جو سیکولرزم ہے اس پہ پورا کا پورا اٹیک ہے. پر وہ سب چھوڑ کر کے اگر آپ دیکھیے تو اگر جب ہم لوگ انڈیپینڈنٹ ہوئے اور ہمارے پاس ایک کانسٹیٹیوشن ہوا, اینڈ دیٹ ہیز مینیجڈ ٹو کیپ اس سیف, آئی مین keep at least the laws safe and secure, then I think that is what we have to do, and the media has to strengthen the institutions of democracy instead of weakening them by free and fair reporting. ایک مجھے بات کر رہے ہیں آپ, اکثریت جو ہے فیصلہ کر لے کہ ہم نے فلان جاتی کے لوگوں کو اس گاؤں سے نکال دینا ہے, اکثریت فیصلہ کر. سنیں, ایک ہے جمہوریت اور اکثریت. ایک ہے جمہوریت کے لیے جس کی بنیاد ہے وہ ہے فرد کا اختیار, اس کے حقوق. کوئی اکثریت ہندوستان کے 1 کروڑ 20 لوگ ووٹ ڈال دیں
کہ عورت کو ووٹ ڈالنے کا حق نہیں ہے یا فلاں بندے کو ووٹ ڈالنے کا حق نہیں ہے, یہ ان ڈیموکریٹک ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اس لیے کہ یہ ان کلیش ہے ود ڈیموکریٹک رائٹ. ایک اکثریت یہ کہے مل کر کہ اچھا جی یہ فلاں شخص جو ہے اس سے بالکل بولنے کی اجازت نہیں ہوگی, یا مسلمانوں کی اکثریت حیدرآباد میں فیصلہ کر لے کہ مسلمانوں کی داڑھی صاف کر دی جائے. یہ ایک شخص کہتا ہے نہیں آپ نہیں کر سکتے, میرا حق ہے میں جیسے کروں, میں نماز ایسے پڑھنی ہے ویسے پڑھنی ہے, یہ میرا حق ہے, اکثریت مسلمانوں کی فیصلہ نہیں کر سکتی. تو میں کہہ رہا ہوں آپ فرق کریں, ایک جو فرد کی جو حقوق ہے اور آزادی ہے اکثریت کی بنیاد پر ان کے حقوق کو آپ ختم نہیں کر سکتے. دوسرا اصول, اکثریت ہوتی ہے لیکن اقلیت اس کا حق یہ نہیں ہے کہ وہ اقلیت کے حقوق کو ختم کر دے. اب یہ بحث چلتی رہے گی نہیں, جسٹ اے منٹ, سوری, اب نہیں, نو, this gentleman has the mic now and this is the last intervention. I'm sorry we are running out of time. میں امتیاز صاحب سے کر رہا ہوں, آپ لوگوں کے ساتھ پاکستان میں جو ہوا, آپ بھی خود ایک ایکسٹریمسٹ ہو گئے, نمبر 1. نمبر 2, آپ نے یہ جو کہا کہ اسلامک جماعتیں وہ حصہ لیتی ہیں انتخابات میں تاکہ لوگوں کا قتل عام کریں, یہ آپ اس سچویشن میں کہہ رہے ہیں جو پاکستان کی زمین میں ہوا. آپ کے پاس جو ابھی برادرہڈ الاخوان المسلمون کے تناظر میں آپ سے سوال کیا گیا تھا اور نجم سیٹھی نے آپ کی طرف میک بڑھا دیا, تو آپ نے کہا الاخوان المسلمون کو برطرف اس وجہ سے کیا گیا وہ قتل عام کرنا چاہ رہے تھے. کیا یہ کسی مسئلے کا حل ہے؟ کیا آپ اپنے ملک کی طرح آپ کے ساتھ جو ظلم ہوا, آپ ہر جگہ چاہیں گے کہ اسلام کے ماننے والے جو صحیح ہوتے ہیں وہ عدل و انصاف کے ساتھ حکومت کرتے ہیں, اسلام میں حقوق بھی ہیں اور اسلام میں فرائض بھی ہیں. آپ جب بھی کوئی کمنٹ کریں تو اسلام کے وسیع تناظر میں کمنٹ کریں. آپ کی 3 مرتبہ آپ کی باتیں سنی میں نے, جس میں آپ تکفیری فرقہ, خلافت, سب ایسی چیزیں بول رہے ہیں آپ کہ جس کی وجہ سے کسی بھی سماج میں محبت نہیں پیدا ہوتی. بات کرنے کے لیے آپ جرنلسٹ ہیں, آپ کی زبان کے اندر نرمی ہونی چاہیے اور صحیح طور پہ پورے چیزوں کا تجزیہ کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے. اور میں نجم سیٹھی صاحب کو کہتا ہوں کہ نجم سیٹھی صاحب نے کہا تھا خدا حافظ, لوگ اللہ حافظ کہہ رہے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں خدا فارسی لفظ ہے, حافظ عربک لفظ ہے, کسی بھی زبان میں ایک ہی لفظ بولیے, یا تو اللہ حافظ بولیے یا خدا کے ساتھ فارسی میں جو لفظ آتا ہے وہ بولیے. آدھا تیتر آدھا بٹیر, وہاں تقریر کر کے سمجھتے ہیں کہ آپ نے بہت کچھ کر لیا, لیکن سامعین میں بہت کچھ لوگ بھی جانتے ہیں. تھینک یو, شکریہ. بڑی مہربانی, ویری گڈ انٹرونشن. اچھا, اب جی معذرت کے ساتھ, اب پلیز, اب میرا وقت آیا ہے, اب آپ مجھے 2 منٹ دیں گے. 1.5 گھنٹہ میں نے یہ ساری باتیں سنی ہیں, اب آپ میری بات سن لیجیے. اچھا, بڑا دلچسپ سیشن رہا. یہاں سے ایک سوال آیا تھا آئی ایس کے بارے میں. یہ آئی ایس کیا چیز ہے, یہ کہاں سے آئی, اس میں بین الاقوامی قوتوں کا کیا رول ہے, یہ کیا چاہتے ہیں, کس کے خلاف ہیں, اس کے ساتھ کون ہیں, اینڈ سو آن. تو یہ کنٹمپرری کرنٹ افیئرس. تو میرا خیال ہے اس کے اوپر 2 منٹ اگر آپ مجھے دیں تو میں اس کا جواب دوں. جب صدام حسین عراق میں تھے تو کوئی آئی ایس نہیں تھی, کوئی شیعہ سنی فساد نہیں تھے, کوئی القاعدہ نہیں تھا. جب امریکنز نے انٹرونشن کی, صدام حسین صاحب کی چھٹی کرائی, اور یہاں اس کے اوپر بحث ہوئی کہ انہوں نے ویپنز آف میس ڈسٹرکشن کا الزام لگایا میڈیا کے ذریعے, اور ایک پرسیپشن کریٹ کی کہ ان کے پاس ویپنز آف میس ڈسٹرکشن ہے, اس لیے ہم مداخلت کرنے جا رہے ہیں. تو اس وقت وہاں کوئی ویپنز آف میس ڈسٹرکشن نہیں تھے. وہ امریکن فارن پالیسی کا ایجنڈا تھا ٹو انٹروین ان عراق, اینڈ دے انٹروینڈ ان عراق. اس وقت, یہ 2004 کی بات کر رہا ہوں میں, 2004 کے بعد وہاں ایک تنظیم بنی جو بعد میں جا کے آئی ایس کا اس نے نام لیا, بہت بعد. اب جا کے وہ تنظیم ان ریزسٹنس بنی تھی. امریکنوں نے وہاں صدام حسین کی فوج, صدام حسین کی آرمی, صدام حسین کے خلاف جو سیکولر گروپس تھے سب کی چھٹی کرا دی. ایک خلا پیدا ہوئی, اس کے اندر ریزسٹنس پیدا ہوئی. اس ریزسٹنس کے اندر سب سے پہلے
लोकल रेजिस्टेंस थी, उसके बाद वहाँ अलकायदा आया, अलकायदा के बाद IS आई। IS एक ऐसी फोर्स है जिसकी जो वजूद में इसलिए आई है क्योंकि वहाँ से रेजिस्टेंस पैदा हुई है, और वो रेजिस्टेंस की ओरिजिन जो है वो है अमेरिका। अब आप आइए सीरिया के अंदर भी ऐसे ही हुआ, उन्होंने एक सेकुलर रेजीम को ख़त्म करने की कोशिश की जिसके अंदर उन्होंने खुद मदाखलत की और इस्लामिक फोर्सेस और सो कॉल्ड सेकुलर फोर्सेस दोनों की इमदाद की ताकि बशर अल असद की छुट्टी कराई जाए। अब उसमें सऊदी अरेबिया ने वो भी कूद गए, उन्होंने इस्लामिक फोर्सेस को सपोर्ट की और इन्होंने फ्री सीरियन आर्मी एक सेकुलर किस्म की फोर्स को सपोर्ट किया। इवेंचुअली क्या हुआ, दोनों अमेरिका को और सऊदी अरेबिया को शिकस्त हुई। अमेरिका ने जो हथियार और पैसे फ्री सीरियन आर्मी को दिए थे वो चले गए इनटू अ न्यू फोर्स जिसका नाम है IS, और सऊदी अरेबिया ने जो सारे पैसे अपना सलाफी मूवमेंट चलाने के लिए और अपने हक में इस्लामिक मूवमेंट चलाने के लिए किए, वो सारे के सारे अब वो पैसे IS के पास आ गए। IS सऊदी अरेबिया के इस्लाम के ख़िलाफ़ है और सऊदी अरेबिया की हुकूमत के ख़िलाफ़ है और इराक़ के ख़िलाफ़ है। वो फोर्स है जो वहाबिज़म से भी पहले अपनी ओरिजिन्स जो है इस्लाम में ढूंढते हैं, और वो अमेरिका के ख़िलाफ़ भी है। इसलिए अब सऊदी अरेबिया को भी और अमेरिका को भी बहुत तकलीफ़ हो रही है। इन दोनों ममालिक ने मिलके ऐसी कंडीशंस सीरिया में क्रिएट की और इराक़ में क्रिएट की जिसकी वजह से ये रेडिकल इस्लामिक फोर्स IS अब बनी है। अब IS एक खिलाफत की बात कर रही है, खलीफा की बात कर रही है, और 60 मुल्क हैं दुनिया में जहाँ छोटी या बड़ी इस्लामिक फोर्सेस ने अपना एलिजियंस IS को दिया है, और वो कहने लगे वो उन्होंने इस अम्ब्रेला के अंदर काम कर रहे हैं। तो इट इज़ वेरी क्लियर व्हाट दिस फोर्स इज। मगर क्या ये कामयाब होगी या नहीं, सवाल ये आया था कि अमेरिका अब क्या कर रहा है इसको ख़त्म करने के लिए। अमेरिका ने अब जाके फैसला किया है कि इराक़ के अंदर इन ऑर्डर टू स्टॉप IS फ्रॉम सीजिंग बगदाद एंड अदर प्लेसेस अमेरिका ने बम्बार्डमेंट शुरू की है। ये अब जाके अमेरिकन वापस आए हैं उसी फोर्स को इनकी वजह से वो फोर्स बनी उसको अब ख़त्म करने आए हैं, पहली बात। मगर दिलचस्प बात ये है, और ये बहुत दिलचस्प है, कि IS के फंड्स कहाँ से आ रहे हैं, IS के हथियार कहाँ से आ रहे हैं, IS कैसे सस्टेन कर रही है। IS के पास इस वक्त क्लोज टू 50,000 फाइटर्स हैं और हथियार मॉडर्न हथियार है। अगर आप CNN देखें या आप इंटरनेशनल मीडिया देखें तो आर्मर्ड पर्सनल कैरियर्स हैं, हर किस्म की चीज़ है। ये सारे के सारे हथियार वो हैं जो या अमेरिका पीछे छोड़ गया था इराक़ में, या अमेरिका ने फ्री सीरियन आर्मी को दिए, और फ्री सीरियन आर्मी टूट रही है और वो फ्री सीरियन आर्मी के लोग जाके IS को ज्वाइन कर रहे हैं और अपने हथियार लेके जा रहे हैं और अपने पैसे लेके जा रहे हैं। दूसरी बात, ये उससे भी ज़्यादा दिलचस्प है कि टर्की का जो रोल है वो बहुत ही ड्यूबियस है। टर्की एक तरफ से तो इस्लामिक मुल्क बनता है, दूसरी तरफ से यूरोप को ज्वाइन करना चाहता है एज अ सेक्युलर नेशन। टर्की इस वक्त IS के पास 300 ऑयल वेल्स हैं जिसकी रेवेन्यूज IS को मिल रही है। तेल कौल खरीद रहा है IS से, टर्की खरीद रहा है। Turkish private sector is buying oil from IS and is sustaining IS. The 300 oil wells that are in the control of IS are all supplying our oil to the international community via Turkey. तो एक तरफ, दूसरी तरफ who is funding IS above the oil factor? आपको पता है how many museums the IS has ransacked? Do you know the value of the artifacts that the IS has looted? And do you know who's buying those artifacts? They're all being sold in London and New York and Paris. The Western societies are buying those artifacts and they're worth billions. The museums have been ransacked. So what is happening is that the very forces that created or led to conditions that led to the creation of IS are the very forces that are now, even now, directly or indirectly sustaining it. This is the nature of capitalist imperialism. And this is what capitalism has done and imperialism has done. They created the Taliban, they created the IS, they created all these things, and now, first at one time they were heroes. We were told they were all good Taliban. Now they're all bad Taliban. आपको पता है कि until recently every Musliman was a good Musliman. Why? Because the good Musliman rulers were in alliance with American imperialism to extract the wealth of the Muslim world and give it to the imperialists, taking a small portion for themselves. The Americans did the coup in Iraq to seize the oil, in Iran to seize the oil wells and implant a dictator. This is what they did everywhere else. And now they're reaping the benefits or and now we are having to pay the price for that. So therefore, the questions that I have asked is this.
What is the role of our ruling classes or of our ruling Muslim classes? And what is the role of imperialist forces, Western imperialism? And we cannot ignore both these factors. The Pakistani establishment sold Pakistan to America, and this is what happens. And in Saudi Arabia, they sold Saudi Arabia to the Americans, and this is what happens. And that is a lesson we all learn. You in India have been rather lucky in some ways that you decided to take the so-called or neutral road, and you did not join any of the American alliances. But the tragedy is this, that when we in Pakistan are beginning to learn the tragic errors that our ruling classes have made, you in India now seem to be trying to learn those lessons the hard way yourself, by your recent alliances and the sort of alliances you're making with Western imperialist forces. I think on that note we should end. I'm very grateful to everybody over here. It has been a wonderful session. Thank you very much. बहुत शुक्रिया. 2 मिनट के लिए तशरीफ़ रखें. मैं हमारे चांसलर ज़फ़र सरीशवाला साहब से दरख्वास्त करता हूं कि मोमेंटो और गुलदस्ते पेश करें मेहमानों को, पार्टिसिपेंट्स को, पैनलिस्ट को. 1 मिनट इंतज़ार करें प्लीज़. क्वेश्चन आंसर ख़त्म हो गया. चांसलर साहब मोमेंटो और गुलदस्ते पेश करेंगे. सतीश सर आइए प्लीज़. मोमेंटो प्लीज़. सबसे पहले मैं दरख्वास्त करता हूं कि नजम सेठी साहब को गुलदस्ता पेश किया जाए. नजम सेठी साहब को, चांसलर साहब ज़फ़र सरीशवाला साहब नजम सेठी साहब को गुलदस्ता पेश कर रहे हैं. इम्तियाज़ आलम साहब को भी गुलदस्ता पेश किया जाए. इम्तियाज़ आलम साहब दरख्वास्त करता हूं जी. और फिर जनाब सतीश जेकब साहब को गुलदस्ता और मोमेंटो पेश किया जा रहा है चांसलर साहब के हाथों. विनोद शर्मा साहब मोमेंटो और गुलदस्ता. स्वपन दास गुप्ता, आप सब लोग चाय के वक्फे के बाद यहीं आ जाएं. सेकंड प्लेनरी सेशन शुरू होगा. स्वपन दास गुप्ता साहब को मोमेंटो, जावेद नकवी साहब को मोमेंटो और गुलदस्ता पेश किया जा रहा है. बहुत शुक्रिया. और सीमा मुस्तफ़ा साहिबा और महमल सफरा साहिबा, बहुत शुक्रिया.